Swngna da? Ready, ready. Tamni bagwi tabuk o hathai kotor amchaio omo hai khe bodol bodol phailainani nangkha. Abono tei kisa sagra. Hambai rwo chini Kokborok media channel rokno. Chwng bishes khai chini sara Tripura ni chini je Tiprasa rokno chwng tini o press meet bai chwng tini oro je kaisa nongni media ni bisingtwi kaisa chwng tini oro saklainani naio. Chwng sal kolokma romwi chini Maharaj, chini borom gwnang Pradyot Kishore, bini netritwe chwng interlocutor chongmani hwnwi jeta kendroni chini Pradhan Mantri hai khe chini Amit Shah, borok joto miliwi chini Maharaj no samani chwngno 27 tarik ni bisingno kaisa interlocutor chongwi je to Tiprasa rok, Tripura hao tongnai rokni bagwi kaisa bongni permanent solution hai khe bongni je constitutional solution ni bagwi je kok rwi interlocutor chongma tongmani. Tabuk jora chwngno te tini ya khna, tini ya khna hwnwi tonglaiwi. Oboni bagwino chwng chini Maharaj norok joto voice message rok manbai khna, je Maharaj oboni bagwi bini amoron onoson tongnani bagwi chwng o jaga Bormura phaiwi jaga nailai phaio. Hai khe thwiyasak jora bo o jaga o bini je chini je interlocutor chongjayasa porjonto bo omo hai khe chayawi o jaga o andolon khainani bagwi chwng chengo. Oboni bagwi chwng place tongo chini continue. Tini chwng place naiphaikha, khwnani chini oro chwng kaisa oro moncho rok tangjaknai. Hai khe o moncho ni bisingo chwng bahai bahai khe khlainai, oboni bagwi chwng tini chwng jaga rok naiphaio. Oboni bagwi chwng tabuk press bisingtwi bahai je kwbangma media rokni bisingtwi chwng tuktai khnai tongo, interlocutor chongjakha, hai khe Anand Mishra no abo hai rok kwbangma chini kok khnai tongmani. Phiyaba chwng oboni bisingtwi sana naio, chongjagwi no jodi tong tong hwnkhe chwng official declare yasak porjonto omo hai chini andolon tongnai. Official declare ni bagwi chwng oro andolon khlai tongkhe chini official declare ri tongmaya daba srai srai wngsa asa paida chwng omo khe chini andolon jari tongnani bagwi no tini o jaga chwng o je andolon khainai phainai phaio. Chini Maharaj no chwng o jaga je bo amoron onoson tongo hai khe chini bini je hunger strike tongna thang khe bahai khe tongnai abo sep khaina bagwi chwng totally chwng moncho rok tanglainai, aboni bagwi chwng tabuk jaga nainai. Bodini simi oro hunger strike achuknai? Khwna phano khaimano, ba soni phano khaimano, chwng naisingwi tongo. Je thaising khobor mama khe bubagrano je Assam ni Chief Minister je call khai samani, wng sinai hinwi khe 2 days ni bisingo, 2 din ni bisingo. Kintu chwng naio written kaisa je declaration boni je interlocutor tongmani kaisa paper le tongo, law paper le chwng puila naile. Ompore chwng onoson khainai de khaiya, omo decision nahanai se. Tobo tabuk jora chwng stage o tangna bagwi pura jaga rok naiphaikha, khwna chini stage tangjaknai. Bubagra khwna sok painai, bubagra kaisa press meet khainai diporo. O phano chwng sini chwng toyar tongnai, ready tongnai, anytime jate chwng onoson achuk manani bagwi chwng place tongnai, pura ready tonglaijak. Bubagra bo manjak phainai, jodi interlocutor o je chongjak salni bisingo wngya khai, ba kunu declare tabuk to borok rwnai to hinwi saka, kintu official statement ba official kagoj borokni leader rokni ba je central minister rokni chwng nango, hai aswk chwng ready tongnai, jate chwng anytime achuk manna bagwi. Andolonni bisingo thang phai laisu khainai malkhung rokni bagwi kasujaknai abo hai rok. Chwng tabuk kasunai hwnwi kunu decision naya kho. Bubagra khwna sok painai, bubagra sok paino chwng decision nanai. Tobo bini achuk thaini bagwi stage rok chwng ready khai tongkha tabuk. Jodi interlocutor wngya khai, written o maya khai, chwng achuknai. Bubagra no decision na phainai khwna sok pai. Tobo tabuk chwng stage rok joto jaga rok thik khai tongkha. Bwswk din rokni bagwi rok wngkha bwswk omo achuk thai. Bubagra to declaration rijak wngya khai indefinite time ni bagwi bo chayawi pura until that mane khaithani bini sori hamya phano hunger strike. Omono chwng jotono logi rwnai bono, sara Tripura ni joto Tiprasa dophano logi rwnai. Tabukbo kwbangma call sokpai tongo, buphuru chini achuknai hinwi. Jotono swnglai tongo, jotono ready wnglaijak, table laijak, jotono o hunger strike o haina bagwi, road block khaina bagwi hatai kotoro. Tobo tabuk chwng clearance maya kho, road block khainai de khaiya, kintu khainai jodi written o maya. Tabuk nai tongnai lukurokno tabuk to borok srai srai wngsuk ya phano wngwi tongwi mano. Chwng ki tabuk asal hachalni chwng phainai na phaiya. Amorokno le norok tamo sanai? Chwngno press meet ni bisingo saklainai, buphuru phaijaknai phaijakya. Khwna plus khwna bubagra kaisa diporo press meet khainai. O bisingo bo sijaknai. Nang mo hunger strike khlaina thangtani o joto tong kosong tongnai rok bo bahai kok rok kwcharna muchung? Naidi chwng tabuk jora Tipra Motha jephuru simi party chengphuru simi chwng thanda khe kunu jaga gulmal khaiyawi chini chwng chini constitutional right no naio chwng. Chini right mankhe chwng wngkheno thanda khe kebono disturb khaiyawi chini chwng oro achuknai. Haino chini motive chwng kebono disturb khaiya. Tobo tabukle o last time o le chwng kaisa kotor kaisa bubagrani bisingtwi bo jehetu miya je norok voice message khwnamani hunger strike until death mani khwnagra norok bo chayawi thwiyasak chayawi tongnai hunger bo jodi o kokni mote wngya khe je interlocutor chongjak khe. Karon ki interlocutor chongjak bisingtwi chwng chini demand bo manai hinwi asa, karon ki aphuru process wngsinai chini constitution je rights je manthai sokthai rok o interlocutor chongbai khe o A K Mishra je chongjaknai bini bisingtwi chini je constitution right rok kok chengjaknai hai se.